Bakit? Oh. Kita man natin format no mayat. Natin ka. Stakder ka man tani? Stakder ka man tani? Ay, ang makita tao itin. Mayat ka? Mayat ba? Kagururay ni pare Berto dyan ni pag kami makibinyag. Mayat. Nagporma. Mayat nga ro din. Nagporman. Ang kami nga ro din ta aldawin Ang kami nga ro din ta kwa. Aldawin ni. Guray man lang bit. Guray lang. Apay? Ay. Sakit dami ati imakon. Apay man eh. Labaan man bit. Ati ni nasapa pa yung bit. Ay, nagururay ni pare Berto dyan. Nasapa pa ay. Nakitkitain na tan ni. Lipasim lang ato ni takwa. Nabannog ako. Ano tayo nakaglablabat to eh. Naapad na makibinyag, bakit? Lipas mo ato yun. Nanumalpas ka aglaba. O, di mapankan. Nasapa pa yung bit. Na. Basta. Laba ka. Lipasim ata ni takwa. Ate pa oh. Pulis ito ilabam. Aldawin, bakit maliknak nun Awan alas 9 pa ibigay kwa binyag ya. Agururay nga ro ni kababayin pa. Agururay ni pare Berto dyan. Mama kaawat ata. Lipasim ata ni ta na manugat. Nyamit, nakarubat ako. Bakit ni? Lipasim ata mapan kanukuan. Balnawan pa ata ni. Ata. Lipas mo ata nagbasit lang arudin ki. Nyamit Ta dito. manugat arud ki. Nakarubat ako kit. Ate to pa ulis to niya. Tini. Nyamit. Lipasim ate ni ulis. Ti pa ulis damdam atas ata. Malpas mo labaan. Balnawan ata na malpas mo balnawan ata. Kuan. Pwede ka nung mapanin. Aldawin ani. Nasakit ka ti bagbagi ka. Hindi kami kababayin. Buyayin na tapay ni pare Berto. Urayan nakon bakit? Di pa si mata tanu makapan ka. Nasa papay niya pala oras. Kaya alas 9 mi jay binyag. Di pa si matan. Yan nakarubatak na ro din ni bakit maparsakan tulupot ko bitin Haan. Anayadim ata no kuwan. Anayadim nga gilgilin tanu. Madi nga maparsyakan ta lupot mo. Anadam baka mabasa ka. Oh. Nyamit din bakit? Kay tuloy. Si kamang ituloy tatak wa. Yan ang naklatim tatay nakpaglablabagi. Nyamit din bakit nakarubatak ko ki? Darsim, wala ba na ata tani? Agkuy ko yung baka nung madanunan pa dito do atam. Nya may bilag nga na sa paday ta. Apurak nga nagrubat. Tawa daw uray kanyak ni kit. Paglabay. Wala da mata baka mabasa ka lipasin dayta tani. Ado pa iti labaan nga kwa. Oy balnaw mo to daytan tuno malpas mo balnaw ata o. Mabaling kan tumapanin. Ada pa iti labamit tini Tini. Kabil ko to ita labaan milipas mo daytan ta basit lang arudin ki. Nakariri ka alas 9 pa medyo binyag kit. Nyamit kas ta nga style mo nga asawan kitang mata karubot ti asawang mga pan makibinyagin. Kika kaisuna nga kwa. Ginananak lang mit basit atan eh. Paglabay nakmit lagaya.